belai keno lasima singsa tem khagopthi pujak hai khalai boram ruzaka on duty police ok bai aulini ringsirnai Tiprasa ro obte hai dal bidal sal munorogi choba ngina tongo tamu wancha tamu Tiprasa ni bising obte hai khalai ugrobadi ni hinjakha ba patimuni ukhuk sitra kok khormano rogi balai noktung klawi tei bobokrok thi kasajak baikha tong kosong tongnai lukuro kami amchaini lukuro ugrobadi ni hinjamani bagai yakung yak thotok bodop kului tongbaikha ani kokno ang sanani bagai ani mutung tei ani busana bumung pharani ani mutung tei ang tambai suinai siabo ani mutung tei ano prengai sabo ang tumungno Bangladesh ni phai Tiprawa phai bini jaga jobin segi tongman hingkangke obonasi huno ugrobadi ugraponthi bopte hai khlai ani kokno ang sanani ani mutung tei ang khayani ba tangni bagai ugrobadi ugraponthi hunjana nangkhaba Biskangni jorawo ukok khuksana rogi taibo halai chungi mano Tripura hak kuplung oboni kok phirok mungrna klainai communal engei Tripura hastini CM Dr. Manik Shah khapani Tripura takudi bufuro umang nubai mani yagulo nurok dam one two sini comment box nurok comment kadi nurok nai dawo Tripura